Médírpanam kama. Ngolu appípé idaggom silo film gogel jaminyeku. Supak gíyé, ané dé, no kabiyo, bí atísin mang, kabiyo, ngo gíyé, kai. ছোৱালী হোষ্টেললৈ যাওঁ। এতিয়া মাৰক চিঞৰি, এতিয়া বাপেৰক চিঞৰি। হোষ্টেললৈ যাওঁ। লুকাই লুকাই ছোৱালী চাব যাওঁ। মোৰ ল'ৰা ভিতৰত আছে, ছাৰ। মোক যাব দিয়ক, sir. Please, sir. দাদু! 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 দাদু, kabiga? হোষ্টেললৈ যাওঁ তই। ছোৱালী জোকাৱ। ৰেপ কৰ। ছোৱালী ৰেপ কৰিবলৈ আহে। চালা, ছোৱালী ৰেপ কৰি। মাৰি মাৰি চামৰা উঠাই দিয়া। একো ভুল কাম কৰা নাই। মোক মিছাতে শাস্তি দি আছে আপোনালোকে। মই একো ভুল কাম কৰা নাই। Tato, kinsuto tato. No medical gíbo tak tato. Tato. Atísin ma tato. Atísin ma. Aiyé, médírpanam kama tato. Doctor? Sorry, he is no more. আপুনি আহোঁতে দেৰি কৰিলে। Métobo, métobo, aiyé. Édém yétto. Sémpéika. Bala bala gam sémpéika. Kai baiya, gíkaku. Doyidé émmílo édémpé nai. Abudé sin sikang émtomílo, supak case dém séko kheliyé? Ngo na sir appídémai togosupé ikabone. Nirobu atérawai. Abudé sin sipakkang. Anédé supak atérong dung. Sir no kapé idaggom Niromé lalenkunam agerdém gerdegi. Émmí mímbíryamé doyingé. Niroké tatpopé nito monam dém tatla. Miyum bí siyali tenna aipé mélangai. Ko koné dokké oko ajing sinai kamangai. Bínyik aipé méminsunam dém. Bínyik ajon arum sin aipé mélíkdagai. Émpigela Niro bí opandag émla miyumké ané abudé bilimala. Mama, ngo gommom kapésin nokké bilama. Nokké kodun. Aríg ísíng dune, ukum ringgong dune, sakori dune, bakori dune, gari dune, motor dune, okoré makala ngo gommom nokképé biyen. Gari motor ko bilíkla, aín murkong ko bitamna, ngo gommom nokké bilama. Kakí, no ngom kapila démpé luda. Nok amik kanamo démpé ngo ila dutímayéda. Kakí, ngo mosomi aipé méda. Airu aipé méda. Ngo bojérung ko bím mamurkongém rebola mangko. Ajjo dabgo bím ngo. Ayang kumo komola. Dobolai, dubolai kakí. Ram, no édémpé babum kumyo, no édémpé babum kumyo. Asap duto ne, no édémpé babum kumyo, ngo édélo sin mai. Asap duto no tanmane. Tanma. No okkom dung, sori kamane no, no okkom dung. Okko kaldo korém mané nikmapé. Okko aning kamané. Aning kamana ma, aning hotel mana ma. Aning kamana ma. Aning kamana. Sir, sir. Sir, kapika? Ma, kapisin ma. Gengkuné taréko. Anupé kisalangkula. Asin sé kisadung. Sir, émmílo sé case sok légang édík murkong lagi? Ngom si case sok légang okkomsin bipénam kama. Ngo si mopíso mira ako sidop katakbong. Ngo lékoda mira ako sidop kalama. Kalamang ngo. No okkomsin mépé lagimang. Supak gípong kangkuno. Saba, séné ngok omma bí. Omma, sé ngoluk LP school sok mastoré. Bík aminém Torun émdak, ayoné ralok kowé nonyi lupo supoto. Ngo donam tínamko tiyari pongka kupé. Detto. Dupotoka Saba. Miyum, kapikan ményidang né? Ményí ma, kapil ményí? Ma, agom lulí maném pidak je. Ngo sémpé idak, agomém lusogamdak, no lutopén. Nani bí doying kídísém lubimangané. Oko doyingén? Ma, nom ngokképé kai kasanam doying kídísém no okkom na médang? Noka, no okkom na médung? Ngo mane mémungai toma. Nani kakíké agom kídídém. Ngo édém bulum méma. Kangkin tatkin madapé no o babuk agom talla okai médaggom. Ngo édém bulum supak okkomsin mépo mada. Omma, sama gía botoku, Saba kai. Na, na. Kai arang olopé. Karadang né puma andang. Aiye pemdaku. Saba, kai. Oh, nyane. হয় মিষ্টাৰ ৰাম, আমিও নাভাবো এজন নিৰপৰাধীয়ে শাস্তি পাওক বুলি। আৰু এটা কথা, আপোনাৰ নিচিনা এজন ব্যক্তিয়ে কেছটো হেণ্ডলিং কৰি আছে যেতিয়া আছামী নিশ্চয় নিৰপৰাধীয়ে হ'ব। ছাৰ, মই আজি কেছ ডায়েৰীখন জেৰক্স কৰি ল'ম। হ'ব, আপোনাৰ কথা। চেষ্টা কৰিলে আপোনাৰ আছামীজনে বেল পাব। সামান্য ডেকা গাভৰুৰ কেছটো ইমান দীঘলীয়াকে জেলত থাকিব লাগে বুলি আমিও নাভাবো। আৰু এটা কথা, এই কেছটোৰ কোনো ক্ৰছ কেছৰ ফাইল নাই। হয় ছাৰ, মই জানো, তেওঁৰ কোনো নাই নহয়। Anyway, thank you sir, আপোনাৰ পৰামৰ্শ পালেই হ'ল। এনি টাইম ৰাম, আপুনি একো চিন্তা কৰিব নালাগে। Bogén ano mépénam kamabong, case sim ngo latakbong, ipénamém ngo iye, no supak gípong kangku. Aiye sir. Ma aiye, nok légapé ngo appu pai. নহ'লে ন ajokosin mayo, কেছটোৰ কাৰণে চিন্তা কৰিব নালাগে আপুনি। অঁ, সহায় কৰিম বাৰু, ঠিক আছে। Miyum, silo ngonyi ainé doyingko kíbosulai. Nok mébomanam doyingém ngo kígemang, nosin ngok mébomanam doyingém luyoka. Aiye. After graduation okkom ipé émna no médun? Ngo mémada. Émpidaggom শিক্ষকতা কৰাৰ সপোন আছে। Tar mane nosin ngok ager sém mélíksudang nai. Kapil mémain, ngosin lédupé teacher bilídak. Émmílo ngomka mélíksudan. No luténg agomém mitpandung, koi okkom kan? Oh, sorry, sorry. Tar mane o babu bí ainé éralok konéngko kanggela latobomda. Édémpila ngok district nom ngo best émna kada. Lutopén, ngolukké ainé érangai. Eto, dolungé ménggadak, educated, well established, édémé ainé mane okodém ainé émné. Ngo anyim méda. No érang élém kadung, ngom kapé kadan? Édémpé pun punpé tayém lupénam ma mani dang mane. Ma, no gíngkampé mamule yampo midang émdapai. Édémpé aimane. Aimatu, no ngom ayop kinmadapé, ngo nom ayop kinmadapé, gímín lamín sunam dé lédupé ngasodakku. Ngoluk past future dém ayop kinpopai. Sé réngam sok gímín pamín sunam kídídém, akona akonam kangkin sumala pak pamín sudang nampé méda. Asin asa, sargon asa. sargol duyé, sísasida yénggon mukangé ngo yénggol duyé. Adi taléto, dita dirudo, Adi taléto, dita dirudo, asin mépola ngo sargol duyé, asin mépola ngo sargol duyé. Taléng among kinsumang ngo, asina sé sargola. Duko dungala tomang ngo, asin méngkén méména. Asina sé sargona saré ngo sargol duyé. Okolké síksukang kuno, kanggola sin kabéngma. Sísang asin dénggol dungé, duko dako dulíma. Asina sé sargona saré ngo sargol duyé. Asin mépola ngo sargol duyé. Okon mél dungan na. Kai gílangkuboi. Kai. Ataya sé TET master kídí sém ríksukudoi kabekudoi tokak tíngkak dan panam. Kapila ataya? No wai bang toka. Bulum poradak dém anna ba mobile yémé bondok ko bitosong. Ain bang gémé kotosong. Onem bulum mépa sukmabo. Kampa ogel, kangkan ogel, métík dé puto ono ko ono ko kabek buloi. Pika bobo. Édémpé ataya, nokol kato. Élé, élé, Torun émnam TET master lém kangkítoka. Ngoluk miyumé ngetpísumé ngenmennam mélém. Aru, thut, ngoi kolim luirpo pai. Bím moma, takam yamnéla pan yame mai lupangam panama. Mímbírém kala lo tangmílo labdam to. Ékuma mílo, TET master danga míloi, bulu aipé monam kírídém, mamora bukka. Ataya ngokké bosni longko TET master ko gíadung émdang. Accha, TET master kírídém koné rungkut ko aipé méngabong pan. Mon baba na, kosto map sakori ém pala. Ut pala na murkodém DO BO ém bibeng mala. Benchar kenchar master émpé kostom dabek mala. Muksubé sala mímbírém yadabom tomílo, oko mímbíré itan maye. Édoma, opok éddín mobile ko rebi gela. Muksubé sala Airtel to Airtel free líkgel yadabom tomílo, koné berpusudone. Ataya, oi koli bísin mobile ko rete émdagai. Kapila nai? Rebito atai, rebito. TET master dangang ké. Sé TET master ké sé desk sém norbora modu mala. Ma, ngo oi koli bajin pimaye. He, okko mopake gírak kuné ka. Ma, ngo oi koli ko gípoi atai sin suro, okkom sin modin sutuk ma. Atai best of luck. Thank you atai. Happy journey atai. Atai moskil yam gíboran na gílangku. Bawai koliman mokolai moskil ké bím mokolai noginar ko dongur siko yupang moya. Miro, ngo Bogen kolok appíng agomém tadamém tag. Sé case sé প্ৰায় আমাৰ হাততে আছে। No mépénam kama. Sé Miro no ayopé dulabo. Sir, no ngom kadum supa. Nok alélok assémai típa. Ngok alélok assém típ lagima. Ngo ok luyeji no édémai tatpai. Ngok luténgém no kebat lamai. Sir, mok lengai. Ngo kebat gema. Miro, ngo gípong kupo. Miro, odokké nok babu katomabo. Oko? Nok babu sika. No agi maji. Babu sika. Sir, ngom lalen. Oh, sir, ngom lalen poteku. Oh, ngo simaddém pil dupa. Ngo simaddém kabe iya kusung. Ai lukumaya. Okoléga nga omékélak TET master dok agomdém nonyi rusil tatkan. Pore putka bataya. Tataru gomna dan mangai. Gíbek suto. Ngoluk niyom sékai bí pijet kaje rékam na. Bulat dap tínam laganga. Adai ngo nyanyi kuri dé sariam. Pompora na dungai aku. Ai, no kapil kotoman? Nom security méling mada. No arík lopé mélik takan. Émna kapin data. Takir dém démkang katonam kolok démkang. Ngo gípé ikang. Sé yok to suki tekku manjini tak joge. Hai, édé babu no number aida bom teka. Sa nyi sém ngo durat pomoi. Ngo kapin tanien kindang. Kindang. Ayopé kindang. Luka kapin tanien. Alak do murkong kamai mílo, meeting na bakono bibeng mai mílo, yumaro yak tungo pongka bibeng mai mílo, no sumjam bida. Ai, ikem kalo nama. Nonyi madam lutoka mada, nonyi pesamana mana kondo lubadun. Damat te piesu. Atai, peso bitokai, ngo peso kinma. Hei, peso dumalang. Ai, tapi mana? Édé raida lomna bom te kam dumalang. Ngo tata labi ko bala manggam na tani akoin kamang. Ya, okom nunga, éle ikile, beng batu mo namala, tani akilok lin mana le katopun. Ai, kato. TET master maine pé moyok dé. 10 bosor kaipé mana ko omsin angkang berang mo. Nama tu nai. হেল্ল'। অ, হেল্ল'। মই এডভোকেট ৰামে কৈছোঁ। অ, হয়, কওকচোন। ছাৰ, IPCৰ 120, 302 আৰু 376Bৰ সকলো ডকুমেণ্টছ ৰেডি হৈ আছে। কাইলৈ অফিচ টাইমত বেইল অৰ্ডাৰ পাম। তাৰমানে আপুনি বেইল অৰ্ডাৰটো পাব? সকলো ঈশ্বৰৰ ওপৰত। আপুনি যাৱতীয় ব্যৱস্থা কৰি থওক। অ'কে, আপুনি নিশ্চিন্ত থাকক। হয়, ফৰ্মেলিটিজখিনি কৰোঁতে দেৰি হ'ব পাৰেতো। হ'ব, আপুনি চিন্তা কৰিব নালাগে। হয় ছাৰ, হয় ছাৰ। হ'ব। অ'কে। আপুনি আহিব। Okay, thank you sir. Odo ma ayopé kali líkto. La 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 la. Kédanné nga, léko dorang, léko domu ma ila manga bai kama. Kédan do lompang masangau la dongi. Ngolukké sin lengab lama bidung. Ajjok dungkang ngolukké sin. Hei, tani agom ludung, kabeng mane, gerdo. Odokké kédana, kédanné nga. Nolu omoma kaleng malek sudak bomílo. Kokong nang tu ayopé kangkin min sudak. Ngolu arisém bosek layo bongka. Aidak kédana. Émpigela ngolu opé ríngngom agom sém kímínsupo payéku. Iyo cha. Anabo gíla konéng katagai bong. Okodém mépénam dubon. Kédana agom dé édémpé ma. Ngokké aoko dung bí ukilé. Aíké osunam manggom osunam mémpéam dariada. Ngo bím yamnémai labi ma. Maura kédannéng édémpé ma. Sinyum sira améné lok képak langabi péida. Ma kédannénga. Abín ao bí tu yamné lanam doyingko kímarubo. Émpidaggom bím tau luposunamko ipo payéku. Émpé lupénam dé okko dubon. Ai lukumai. Édé Borkotoki calendar latai ka. Tato sosma dém siné. Hei. Aiyé. Édémpé ikilaboi, supak. Kédana, Ginmur Polo dok Lígang longé dé ainé longé ko. Odopé tu ngolu apong asiko mosínsulaiyébo. Kédana supak tu ngolukké agom aikangai bong. Mamírko atík bitík dém ngosin kadum sulayé. Odokké ngolusin ami kémpé mito miré manggom aíkém dosutu sola dung kédana. Kai kédannénga, ngonyiké mango. Aiyé. Sa kédana, dolí tílík polai. Sa aiyé. Sé kédannénga aidak aimang tílík. Mother India. Sé mini miji sé Tarun Gogoi mé rajniti kinyara. Kédan démna kédan dém agomém lumoi toma. Suba gol. Dangkabo. Jao. Ngokké noko tapong put kédan. Hello. Édé Ginmur Polo dok, Lígang longé dok, 17 tarik dé émna chithi dém print to. Odokké kédan kédanné bulum sin 500 copy chithi dém print bitopén. Kédan, ayo dolík potak dé. Dodung kédana. Ngo sé chithi dém order dubo. অঁ, ঠিক আছে। হয় ছাৰ, আপুনি নহ'লে মোৰ কেছটোত বৰ অসুবিধা হ'লেহেঁতেন। নাই, মই যিখিনি পাৰিছোঁ কৰিছোঁ, তাৰ বাবে কোনো চিন্তাৰ কথা নাই। অঁ, ডেকা ল'ৰা, ভালকে যাবা দেই। প্ৰেম প্ৰীতি কৰিবা, কিন্তু চাই চিতি কৰিবা। Sir, ngoluk érang lok sékosin ngom gíríksuko gímang? Gímang. Sékom sin ngo gíyog émtak. Bulum karíksukumíl nok asin dé lelatkupéké émlapak ngo itak. Ou bí na kapéi tura dosong lako kalo dagai. Nok ou bí aiyol dung. Nok dolung olo gíangkunam dém bulu méboma. No miyumé kabék langkula lékodak simatkupéké émla bulu pésodak. Supak no ngok lédulo dumín popaik. Lonyilom lédupé sopé lékoda gílat popaik. O atta, ainé kobor amala. Nokké amik dé sibi kandaga amala. Sibi mane, yeru dé runggokko gíang kandaga da. Gía mane. Birena ao bí gílendungkun. Yo, atta nom séko lubinola ta. Atta no kabyoka dei, silo Miro bí 10 bajit gílenyeku émdak. Kapil ngom lubimam métang, ngo akonem mai goksul gíyada. Ma atta, Miro bí gílendungkung émnam agom dém sékom sin kinmo poyok. Yo, sékom pésal ngo aodok gílenkunam dém lugomap duyen. Atta bí sémpén makuri dangne, télé télé jatta ainé jadei. Bulung tabu pigel gamdak, bulung bejuai pigel jaridak. Miro bí silo gílendungku émna kinmílo, miyumé malik gel atíko imíloka. Yo, saba Birena, ngo supagom mépísudun. Ma, ma Birena, aom lékot ngo jail lo amolangkumang. Akum sopai bím gípoyoku émto. Édém itakbo atta. Miro bí ukil do ukumí dupoyé émdak, no apirkosin médíriyok. Médírmang Birena, ager dém édími bito, ngo ollung gíla kapé. Ai atta, émpémílo ngo gípongkupébo. Ei Miro, silo Ram bí turdungku. Ngo silo aipé mépodak. Taniké turnam sé ngaso dagomong. Émdaggom aké ngaso dé mikpang ngama. Bím alígém líkpa mayémílo aígésin main sulama. Aro sir. No ngaso dé ngémpé ngomsin amné ito. Odokké silo lopé amím lubi sumapé. Medbomla dudom, édík asin kidakji, édém asin kíkíman taniyém lubisula tatkinmang. Asin kíkín taniyé pak tatkindak. Miro, ngo apo tíbat sula molang ima bidung. Sí guitar sim mangela no, sé nitom sim mokitoka. Miro, sé réngamso opané mirém kéralo agomém lulama. Nom yumtum danna méladak. Émpigela nok agomém, nok gomugém, oi nitompé molen mílo, sékosin yumtum lama. Émkunam, nok asin kinam appídém album nagito. Album ko bonai lapé. Any financial matter, ngo dung, ngo. Sir, ngo atpai lagimang. Ngo ngasod appísém ngo nitompé mobomla gílada. Émpé oko agomé dubon? Supak ngo phone na studio musician ém luposuyé. Oh, hello? Studio Dreams? Kapénam kamang, okkom kapdun ngolu dumala. Ai Miyuma. Okkom mixie dok nolu sempompi tanop den pari pari bin menadu. Ai kai lukumaya, noluko oino ager kamane. Amik konéng doying kínamém ruggo munda na tatgo munda. Erekka. Sumbur bu supak ngom luabom jebo. Télé télé onikan miné mujuté. Miyum bokolok gídang, okkom idang, okkom dodang, okol tayi medang, édém lu kanggo munda na dumala. Amik pir piro ki tini beteri an tosémpé rugo munda na, sédung émna gokka kunggo molíktak. Bím gíbok mangu gala dokune. No ludu pota, ngo gudo kudom ngokkupé. Sa sa dota bulo. Kutok kutok. Ya se bila bilento, rago ruying tubori. Ngo silo lopé bula ko ko lenye kuji émna. Sékomsin midagém torík sumapé mendan nadung. O babu bísin todík togela torun kapé midagém togasutak. Ngo supak kapiyén? Sithiém sin printak bomna. Nolu okai khobor pamane mama? Miyuma, pésupésin oko khoborém sin pama. Jail lo kangkang émdodokké oko khoborém sin tatpadan dokuma. Ngokké sipo nammo dubo. Lupo subegar manggom. Mimmo deme kapayagom. Sidaggom sipoyai. Ngoggong kokki amiké okkomsin kinman ommangé. Jail lo dupé porikang. Mamo, ngom okai upai ko rulente? Ngonung oko upai koi rulen diyen? Émdaggom sin appíng agom dém ten master dém lubisukal kangkito. Cinema ngémpé agom dé idaggom. Okolai no mayala agom dém météné yeku baji. Ngosin édém mélung. Émpéi lédup kinam yeku. Lubisunamé daiye. Édémpéi émpé míl no itobo. Miyuma! Ai, kiyaba? Tel muji te chumbu ponsa kali lo tobune. Mama, ngo gíbong kupo. Sa émpé mílo. Kaiya, nom doying dém aiyop tatsoi patoma. Owoi baboi bí agé gíla kasu takbo mílo ngom nu okkom tatsupénam kada. Kaiya, ngo bojék tenmo mabo, bojar ikupénam. Odokké nokké ajon arum duyé mílo hé sithi kírísém bibila. Miyu? No sé koné sim kapé kangkin? Nom sé kabita? Dolulok kané éralok ommíngé kaiya. Koné désin porita. Agér atíng ayoda. Koné dok ané abu désin ngom aíko sunam agom payara. Édém bulu appídém kanggeila kaiya oba omém ngo goglíkka. Torun, nom ngo agom apirko lupé médung. Miyum mílang Miro bí aipé mémínsudak. Ajjolokkobo bínyi aipé mémínsudak. Hei, kapé, aidun? Aidung. Édé okai agomko mola méngaksulungai. Atísin ma édémpin ngasod adagrung. Ainé kídídém togapbom gela aiman kídídém mépang mílo aidak. Sa, dupotobo. একদম বঢ়িয়া হৈছে। একদম, একদম দেই। একদম চিন্তা কৰিব নালাগে, হিট দেই। এইবাৰ super hit. Super hit, একদম। Omma, sém sama bombikang. Noluk midango marapé akoném akoné kangkinsupé lagidang malang. Aiyo, ngo kindak, odolo to. Angém gayo, jatara kompé idaggom aglíngém sayo. Supak nom Torun bí aíkém na lusuladak bo malang. He, aidak bo, luyo bo. Okkom kindak, kindak kindak émgela lapan ko odém hin silopé aiyop luposunamko hin kinmang. Silo luposuye malang. Émpésin lugol durak. Hei ammé, okkom mépénam dubon omag légang. Kapila? Supak mépo danna samma adino ingko bombil gídangna. Sinyum sirok ko konanga midang damango dapé ríksounam airauko lagidangana. Aidak baru. Émpigela. Nokko madirdang. Royampo kapé idaggom sin omaké midangém dayaibo. Édémímín lagidang. duyé? Ei, dung, gíato. Nom obu oyingém bilíktak. Kapíkan lomném pila? Oh, no gílíl gíman na. No obu mélíklapak no gípénam pikan na. Édémpiné oko agomé sin kama. Nom ngo agom ako lukapépak sob gídung. Iyo. Silo okoi prithibi sé yaré yéné okkoné. Ngom kalíman koné dé. Oko okoi silo ngom agom lupénam kolenkan. No tu ngom ayop kinmadap midangém toruksutak. Sé agom kídísém lédup kinnangkul. Okai ipéké émna midang damang, odopé ngo lubisukap gídung. Supak okoi lédulamkuk doyingém kíla ngamnye bolang. Ngammanggom ngok lupénamém luyerung. Ngokké ménamko dungai. Aminém Miro émtagai. Bísin ngom, ngosin bím, airu aipé ménagai. Longékosin kamap dulamangai. Émkunammé ngo supak sipésin silamang, midangemsin toruksulamang, Miromésin mal gílamang. No oi lukíté, kapéi mílaiyén? No tu ngom aipé mélangai ma. Supak. Please, ngom mélíkté. Ngo dém minjatma, mélíkté, please. Oi, master! No okoi bani? Hey, nom okkom lagidung? Ngo kapéi idakku mane ngok né, ngok kusié. Hey, gíkangku. Mana lupénam lenkan bíné. Good morning, বহা। আচ্ছা, তোমালোকে বৰ্ডত লিখা কথাবোৰ মুখস্থ কৰিলা? মই তোমালোকক আকৌ এবাৰ পঢ়ি দিছোঁ দেই, লগে লগে ক'বা। অহিংসাই পৰম ধৰ্ম, সত্যৰ সদায় জয়। যত্ন কৰিলে ৰত্ন পায়। ডাঙৰক সন্মান কৰিব লাগে। সদায় পৰিপাটিকৈ বিদ্যালয়লৈ আহিব লাগে। Hai, ma'am, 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 lomna ko to ko pénam. Yaya, school suti ma dada, okolop kodém gíbodakkun. Matoka, bík school gínamdém, arík sé imapé school gol duya bidém dopadoné. Kai, gílangkuboi. Ai, yaya, no oi méngkíka, édémopin ko odém no kapé arík imo émna no méngkíka. Master agom luyoka, no jate rokom sé lalen nama lomma ema mingapdung. Agotké master dan bukap dan omma school gímomangan. Owé, kadan no siné poridungku. Owé, ammé Jongai dé, master pikunamé poridungkupé. Okko, sé ommam latak master sé. Yowé, gamko omé miyummé midapé tatpírtang malang, kai gílangkuboi. Kai. Yowé sé, master dé, Jongai dé. Yo, kapíka yaya? Ngolu miyummé midapé tatpírtang malang. Aimané. No doying kum kindia lainé, kinma lainé? Ma, ngo kinmaman. Ngoluk miyumbí Miroko amin gíkítang malang. Sola lala takku, Mirobí jail-lo dumanamko omang jum piyabopé. Édé oko botté naguma. Ngo tu katomang. Yaya, ngo supak lulat guto kumabo. No popébo lubip lage. Mauré, ngo kinto maumpé. Supak sin aida. Ami omang kannam langgera, ukum bomna gurgura doldung. Sé master agípongkupébo. Nolum agom luposul dubono ukum kumbari yogya. Meme ngo agom dubono ai gíladoné. Oi, nolu ayo porgina isi gílangkuka, payment pati dilo di biye kono mopénamko, lomna gílang. Oi, nolu ayo bingap bomna gílangkuka, kangkana biyomna gílangkuka. Ayo biye mopénamé kama. Hello. Sir, ngolukko ready émna dung, okkoin kheli meli kamang mopénam kama no. Ngolukko appíng ready émna dung, donam, tínam, appíng clear dan ekdom ready dung kangkana. Ménggésunam, dírbí mébo, takam réngam bulu bangko. Bomné Sapori Anchalik TMPK lok Sinyi sin aikampopé Ali Aye Dribí mésém írmonam légapé Sinyingké dítak sok airupé nitom modo molapé nok midang longé émnam cassette singer Jenggo goglikdung. Dok légapé takam réngam lomdanna apiné sidokela Murong kumolo gíkumsula írbong kírpé Sinyingké Ali Aye Lígang sém appíngém babo degam nasém kumpal adabo. Bírgong takam réngam, Bomné Sapori Anchalik TMPK lok asin sém soglikdung. Noluk írmonam légapé noluk goglikdung Jenggo, nok midang longé cassette dok airupé nitom modo molapé Jenggo, bísin noluk karang katak gídíng sulu lagama. Eibar daksaibong Jenggo, appíngé sara yapa. Émpidagom ato dé nokké omadé, ngomsin mége oinu mélatoma. Émpidagom ayo dé nokké omadé, ngomsin mége oinu gílatoma. Sobo mendek sobeno dé genéné sin doma dulamané. Sobo mendek sobeno dé genéné sin doma dulamané. Oyang onyik ayang osém mamablo damana dulamané. Kakínong manam jongaipé ilatomané. Nyanyinong manam jongaipé ilatomané. Émpidagom ato dé nokké omadé, ngomsin mége oinu mélatoma. Émpidagom ayo dé nokké omadé, ngomsin mége oinu gílatoma. Oiya. Kampo kanam sulio dém kowang amé kapil sapidune. Kampo kanam sulio dém kowang amé kapil sapidune. Manam sidém mudang ne nyanyi kaké kapil lutundune. Nyanyinong manam jongaipé ilatomango. Kakínong manam jongaipé ilatomané. Émpidagom ayo dé nokké omadé, ngomsin mége oinu mélatoma. Émpidagom ato dé nokké omadé, ngomsin mége oinu gílatoma. Nokké babuk gédagom sin asoboino ana dulabongé. Nokké obí gédagom sin asoboino ana dulabongé. Ngonyik ayang légang owé duna péna moino kumabongé. Nyanyinong manam jongaipé ila tomané. Kakínok ménam jongaipé ila tomané. Émpidaggom ayo dé nokké omadé, ngomsin mégeloinuk méla toma. Émpidaggom ato dé nokké omadé, ngomsin mégeloinuk méla toma. Ngomsin mégeloinuk méla toma. Ngomsin mégeloinuk méla toma. Ngomsin mégeloinuk méla toma. Até, Miro gídokunam pida. O, atér bí gídoko. Atér. Atér. Kabiyo, kabiyo. Ngo gídung gídung wala ngo. Kammabong atér. Kapdan gemabong. Émpil nok babu bí. Kabiyo. Thanks, dost. Nok dhar kídídém ngo édí jonopé dorabiyékun. Hey, dost. Édém bulum lupama. No édík duyékun? Ngo dost dumomabo. Continue program. Siyum Borguli, Yamponyum Sodiya, Ro Buroi. Sém larsuto dost. Ngo sogíngko gíyaro ebo. Odokké nonyi oma yep kase polabongka. Dost, no ainé konéngko kanggéla yamnéko latobo. Ngoluk líkang no édíko méyebon. Lékop lalapé dost. Parile akkongko nosin mapoto. Kabiyo wa. Ngo lémna gíloko. Okum sém aiyom mépoyéku. Babuk dottang sit bupénam malang ngolukké. Sém dost langgapla méto. Ngo gípoyébo. No sal dumílo aidak. Atér aiyom no gílo. Kabiyok atta kabiyok. Émpéi gílayéku mala. Ngolu dumala. Kakí, odokké nanyi. Ngo oko agomko lukapé gídung. Nolu ngom mémuryo. Oko agomén, lupénam dé lupito. Kakí nanyiké aito gomnam ngo tatkintoma. Nolu gíyoka émnam agerém gerém ngosin aipé ngasotkan. Nolum anyi gíjodém bito. Émpila silo nolum ngo kumkakupé gídung. Supak kumgéku lokkom papam na médun. Méma, ngo méinsula malapak nolum kumkapé gídung. Nonyi ganyé méinsusong méinsumaisong nonyi agomé. Émdaggom ngo supak sé agom kém lugen mapodung. Aiyé pébong, aru ngo talísin mabo. Odokké agom ako kaka. Mi supak okol dusong, okol kamasong. Bí amilo gíkabosong édém ngo kinma. Odokké ngo supak noluk kopé kaimap manam Miro bí mabo. Ai kabon, nok lupénam dém lungaptak mílo supak no gílakubo. Odokké agomko tatgapto, ngolu miyum ma amil bipam naidung. Édé mida longé dopé, no sé kumso gamanam dém ngolu aipé médak. Aiyé, aiyop midang mébilang. Hello, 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 kolok gídagan? Bík sédém ngo kalam dun, bittup dém tépor poi. Kaso, kaso, urmur poyo, koné sém bibut polai. Ngo goglíng mara, bo agí gíasopé koné tani dém, milbo tani dém kapé manyén? Hey, édémpin ségo moyémílo ngo manipé makkorna tani mara. Muglíng oipé ngo okkom sin kinma émdu malang. No kapil kinmaye? Mélo no ngok room lo okkom no lukan silo okkom kabík dun. No miro maye okkom ko ríksulo dakkom no lukai lumaye. No édémpin ségo motomílo ngo kabík lumayen. Hey, chala. Ngo édémpé kaba maye dé. Ai, uipanama, nokko miro tíram goglík dun. Sé no gélan dang kasa supak pé miro mitpan namadan. Yampor midado ajjoko no urmura motokon dubudém gillat ge yam goya. Kinsulang. छोड़ो, पागल हो गया क्या? छोड़ो ना यार। इतना पीता है, पीते ही रहता है। प्लीज, ये मेरा प्रॉब्लम है, तुम बीच में मत आओ। क्यों? तुम्हारा प्रॉब्लम मेरा प्रॉब्लम नहीं है क्या? क्या? हाँ जेंगबो, तुम मुझे बहुत अच्छे लगते हो। I love you, Jengbo. I love you. I love you, Jengbo. You also love me, ना? यादी, इस समय मैं संगीत के अलावा किसी को भी प्यार कर नहीं सकता। ये मत सोचो, हमारा साथ रहने का मतलब प्यार है। तुम जितना ही बोलो, हम नहीं मानने वाले। प्लीज यादी, मुझे अकेला छोड़ दो। Aiyé pé, o, sém boro olo. O, sém. Olo, olo, olo. Oye, sé no talangké kéré so kasing kamotok dé, ngo kékém kapong kapé. Aiyé, aiyé, ngo sém kangkal dupé sa sa. Sumbra, édé oima yau kangkan po jai toka. Aiyé. Lukmai no maksini ma biyok dé. Aiyé pé. Ngo dé bit ko we. Kapikan saba? Nana miyambo kala. Tu saba kapikan no? Yampo midang bo mala okkom sémpé igodun jajugar itak bola. Ai ngo kinma. Ngo miyambo lagi. Dupoto saba. Okko kapikan? Okko kapikan dupoto. Kapé sémpé ikané? Ngo nana okkom sin kinma, miyambo lagi de. Miyam. Ai miyam. Ai saba kapila sémpé ikané? Kapila sémpé gídun no? Hei miyam. Ngok mana miyam? Ngok kangkan ne miyum. No maya le mane. Ngo ai pasina orang no. Mitum se malis de. Malis de emdu ma. Sékai apo téngur sumoge mélíktupé. Ékém odémpin koma dabé. Oko lua lukurge mélíktuku. Ami okkom nakara. Ai. Wei, no kapila tatkin man? Yampo no ngok na biye bo. Amme oko mosno mamasno okko kapeda. Ei, ngo médémpé luyok dei. Yampo mun ngo nok na biyen. Silo imada, nokké okolai édémpé lulanamko dumílo, édém luta. Ngo malis goma. Kapila? Why? I request you, please. No, I can't do this. Dad, bola na. নাযাওঁ। Dad, kapila édémpé pakisi kinampé da. Oi, igo, nolu pori uri gela kapil goman cho moda. No wai tani emna masuda. Sé bawai bulo okkom nakara. Hey, don't disturb me. I am talking with my wife. Okay. Oi, édé supak lopé ngok bírmé. Ngo anyi da, nokkídín bottan tani dém, édé ajjon agom dém, ngo nom mépa monam. Het, pagol eduson, kappa eduson. Okkom to. Nolu mayam malapak, sokkídín aima bobot gíné koné sém, ngo lapam na dagrop dung. Nolu ngo kumpanam mamen. No mingmo dém, tangke no pikko sumap sokké do gílen pola. Nolukkémpíné aiman tani kolo, ngok bírmé sém, bipém na ménam sé, ngolukké mémuré. No sokké gílen pola dakku. Hey, no ngo kangkin mara, no siku. Nyanyi kaké miyum mengom bipak takbo. Émupé no pongkok dokké pongkok saktam kabo mara. Ei miyum. Ei, kabikan agom lumam nodun. Oi, saba, ngok aima bimang, ngo dapé do gípola dakku. Ei, asop duto. Saba gílen pongkangku. Yampa appíng doyidém kílangku pébo. Ma, ngo nyanya ményita. Nolu appíng dé rusugela ngo mani sunu na. Beni itakai. Ngo mani dakda nyanya. Ngo miyum ma masina wala gítole nolu gedu je. Mani dakda. Kaiya miyum bí sok gídanna, kablang kabla doying appídém lubisudagai. Odokké bí sila malapak midadém torésutak. No rape call gídaga émna tanangolo kapila lukan kaiya kindang? Ma kinmada, sa lupétoka. Miyumké ané abu dé yongmom dokesul siyé émnapak édémpé luka émdak kaiya kindang. Supaksin sé dung émna no kinmílo miyum bí nom mala dugla gíyépé. Ngo popéké jonom do, bottapak ni murkitungapé. Émpilapak ngo sokké típé dugém dobektung. Gamké éradé édémpé simin sila asin gédangman kaiya. Liba bísin ngom yatpak tomala. Ngo supak okkomsin édémpé lusulatokumang. No édém oné médang, asop duto. Émpéi bosoréko gíban mílo édém mitpan jekupé, ngolu édém bulum médokumabo. Ngo manyok lama. Bosoréko appídém miki apkosin amiké bimola manam kola dém jibon sokké bame bompak ikudung. Édém bulum luyebong kaiya, édé nok lédílok dumínné konét kaimo dangmala. Ngo édém turiyanépé mésumabo. Sa kaiya. Ai kaka, nolu gímadané? Okolopé líbanga? Silo ngoluk koné dém midang aopé bilen dungkumalang. Botténé dara midapé bimanggom kumsu pasula bilen namko idungkumalang. Aidak, aidak. Sé murkong kírísém émmímpé koros tayingém ko konanglém attarko binamdé aiyar. Doré gíduboné. Supak pídungai bopé, lomgam ola gítobopén. Su contact ak gípayebona líbanga. Sa mílo kaka lomna gílang dei. Sa, sa. Domadané, kai, kai, kai. Kai, kai, gítoka. Miyumé. Ai lukumai, dor lo puyém da. Ngosin gual poisa légang toyar. Gual poisa nga. Goreng ye koen. Sépén tatum bagamko understand na. Supak lopé ngoluk miyumé, mingmurok si pet kumar rakil gunam dok arédém. Turun kolong maman sép kolong mai. Ma arro da gumde. Supak kintu bon doidém. Nol tet poto. Ai, kapikané, nolu garang supak ko dore kapil gípíma. Lukumai, oh, da gípíma je. Kamu kena kampung gimana cerita? Na kole gí apa tako? Oye, madriyo de, aku kape itu kan. Ini bo, na ciku madriyo. Hai, nolu siapa mau kapung de. Ngoluké ekonyang bikupénam. Dorak gípuyém dumnum mandang ngolu ako berai. Sa ngolu gípong kupakai. Lukumai agom sé kabotoma. Ngolu gípong kupobo. Mema médír mésomapa. Ayot dupa. Sa, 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 kai. Sa, sa, sa. Lalu biar kumona. Sa, sa. Kai, kai, kai. Kai, ngolu gílen pong, kai, kai, kai. Hai Lukumaya. No lambulop kul kato manei? Kangka tata. Tata Joyonto bí tani késém kasi musi poto ungkela buang guru malam kangka buka. Ngo agom sé mépuila mapa midun. Ngolu yeru yebong gatpom nai dunia. Kapé iyen supak? Kapikan ya? Kaye, té apor ko potkabo. Oko kapikan, lulen na lutupan. Télé télé ko té, ngolu tuptem patobung. Télé, anying kaman ager ko geradung. Ngorem karik sulamabung. No kapota. Kai, gímento. Kai. Torun kaiya agom sé ikalang. Miyum bípé aro aro émna méyeji. Édém min lagida. Umudém paríng mapé agé dorsumatu. Noba émpigel ménying kaji. Ma ménying mang. Abuda, sé pressure pill sém dolík poto. Sa ma sidém. Kapikan kaiya, agom dém lukuka. Bégabong, ngo kinkur dana kintobong. Ngo mélo andak émdung, bík dulo daklo kala ngo koi pé émna métoném. Sé mamo rokaidak. Ai ngonu kapé kinyéné, ngolum sémpé bí iyépé émna. O, ngo sémbulum kulilai kubai. Nok suta tengé. Gátong ngo kera soké, kopoki sunam ngo. Kaiye, asop dupoto. Omaké oko agomé sin kamang. Sé ager appí sé, ané dok sogong. Ngo kapiton? Kapitoné, amiké mébuk sula méram mén pansuran gera. Okolok ji doko yak gorop tiga tumul kabotoné. Oye Jayanta, nolu kapiyé nitobo. Ngo kera soké gergela, hol bairon nolu rusu tokabo. Sagom gure sé mahamadar kinmoyo. Aglé sa lilat paké. Ngo court kachari agerém gering mabo. He kaiye. Ngolu mirangém dagropta, mirangém moirung, okolokai dorrém padagom, ngolu malainyé. Kai, lukumaya, ngok ladul guminto. Kai. Kai. Noluk érang, o noluk érang. Dak dun, sob ajjoko gílen kítoka. O, séka songai. O, nolui. Saba, no ngom kangkin dungkun. Kapil kangkin main kaka? Émpi gela, kapé sémpé yuma solenka? Saba, agomé gaiku. Ngo, ngolu noluk kosopé, anying ijjot kírísém papak sukela gíadung. Agom dé okkon ayo lukuka. Ngo ba nolum oko idum sulaiji. Ilaiji mane, no mamílo ngoluk érangé, ílíngém raglík sugela. Anu lasopé jingapé namabung. Émkunamma, no saba supak ngoluk koné langkumamílo. Ngolu. Okolok konéngém lain, nolu tani doné érangém, ngok milbo dok sidak do nolu yirring na. Baija nok agom lunam appí aro. Miro kola miyumké, aipé mamun sunam dém isaru kala ikasong, édé appí dém lerupé lumun sulangkupé. Noluk éra dok omém lamíl ngok milbo dém turmolaikun. Ahu adam tamim le. Sémpi nang asor air so émpi nang agom lupamang. Yawa lupa namai, nolu édé sémpé kokimé sitpé namai. Nolu gímapé gam mana memoi ma malupa lage. Anying kaman jade. Ai, mina tami édémpé lupa. Ma, lupa lu nama. Supak nokkom nama dun. Dupo tomo tani apa phone popa. Luto. Sir, gaikín problem ko alam phone tagan. Kapikan, mirang érang tani gípíduboné. Sir, no kapé kinton? Édém bulum taiyok, no supak okkom lamad? Sir, no ngom tatsudubon, kapémílo aiyasong. No ngom tatpé lagima. No nok asindém tatsuto. Nok asindé ok luyeji, no édémé ito. Sir, ngo dé miyum kala ngai tura dubong. Aidak, no kapé duji édémípé gíkang. Sé hubida malik mílo, no miyum mé lékoda pangkuma. Okay, sir, bye. No lajok dupoto. Ngo lenpopé. Sa kídan, aidak aimanggom. Oya no sém dogor tíngkol gela gari la musim mo toka borsa. Tolop gíríkup lagiman. Yiga no ngom mai chibila. Sé bírmé sok lagapé nom ainé kosin luto. Aimané kosin luto. Pagyémílo ngom no mai chunam koda ibila. Magma no guna ngom mun kumulo. Aiyop do. Ngo supak pésala miyumé mépakgel dukpayé. Supak pé no agom kélém métélun. Ngo édíla bí mitpantobo. Émpigela no sin agom apil ko tatpayé. Aida. Ika no luto. No okodém gerto émyéji ngo édémai geryé. Aro lang magba. Ika muglík oyépé aro mamílo. Émpémíl tatto magba. No bai sumbur mélapayéku. Tatdagbon. Ika édé bulu lupénam agom éla. Ngo to oinu koné ko kamada. Sé koné sok légangé míné bím toyamola matang né. Édé mai kabo supak. Mépénamé kamabo. Émmílo, yampung ngo lasai. Ma, ma, ma. Soung, supak. Ha? Ayo, ayo, ayo. Kaiya, émdaggom no édémarpin ngom natogém imoyok. Nyanyi kakíké ngasodém kalang ngo kablíng sidagaboi. Hei, émla kapí. No édémpé imatomílo, Miro bí konédém padoni. Kapé imíl aiyéji émla. Ngo yummé puti upai mélenkolo, ngo mittubé aima bidagabo. Émpigela dolungolo gíalangkula, mastor ikunamdé aipé béttén doyé bemalang. Édé dosokdé Miro bí iparui. Supak Miro bí bulukképé ainíngébo. Bulu ok luyéji édémai taiyé. Hello. Éddomang, sí mopíso, amil gíkédo sékosin ai gomédém, ngasod teiké émla, aku tarém ngonyen kunne kamang. Édéna, émpé mépénam mai kamang. Kaso, kaso, édé nok yubbonam konédé sékan? Ngoluk porijon ajoné Miroké doying appídém lubinam bísin dukla, amé bonnamé dodaggom acting ipénam pikang. Ékímé amíl aipé ainé koné. Wah, Ram, wah. Silo ngo béttén actor émpé mésudung. Anu yamné. Sangam né kirdun. Ayop kirtok dé. Seniyém bagan dan do bíktok. Édé lukumaya phone dém receive gortopén. Hello. Tatop kamada. Oh. Ngo gamarang sokkana. Lukumai. Kabiné dan mane. Yakko gamgela. 4 foot 3 inch ok kagela. 63 kg katéng ogela. Sémpin ko wodena. Kabekda. Miyum bí kamang mane. Hatagor Tero Nodiyém para olangkula ménamém pangge okula. Midap bipakto. Ei! No yamné latakbon. Ei, lamanam ko wano sémpito, ménam dumíl labutto. TET master denga labangko bapaka. Bye. Take care. Konega. Ménam kamarak dém akoin kama. Patoném dekko dengado. Mobile arang takir ko sugap lagla ayamlo. Siri dém dém ko paglak pai. Ai, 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 ai. Torun, no do okkom idu, no sin sob gato. Come on, join us. Miyum, Miro, nonyi mémuryo, nonyim lékomonam légangé, ngo Torun mé ainé taniyém, aiman agerém imoto. Torun bí nonyim irisinyo ito, édé irisinyo appídé, ngo imoka. Sorry, I am very sorry. Nonyik légangé ngo dekko aiman agerém gerto. Miyum, koka sore matabu. No supak amil kitabu. Yes, success. Great success. It's a great success. Let's celebrate.